Hello guys, welcome back to my channel bersama Dian si Random People yang senang bahas hal-hal yang gak kekinian. Oke guys, kali ini gue bakal bawakan video reaction untuk Azlan and the Typewriter bertajuk Kelibat si Penyair di tahun 2009 ya. So FYI buat yang baru mampir ke sini, gue udah banyak banget bikin video reaction untuk berbagai penyanyi dari berbagai negara, khususnya paling banyak dari Malaysia nih. Jadi kalau teman-teman dari Malaysia baru tahu channel ini, kalian bisa cek di playlist reaction kalau pengen nonton penyanyi khusus dari Malaysia ya. Dan gue udah pernah bikin video reaction untuk Bang Azlan, jadi bisa cek di situ aja ya. Oke, untuk lagu Kelibat si Penyair gue belum denger nih, tapi gue udah pernah bikin video reaction untuk Bang Azlan, so let's find out. Musiknya asik nih. Atas kaca terpancar satu cahaya, melari ku pergi untuk tahu apa di sana. Suara batu memanggil namaku. Wow, gila, di sini gue kaget lagi pas ngelihat penampilannya dari Bang Azlan. Dan di sini Bang Azlan nggak cuma sekedar nyanyi aja, beliau juga sambil main gitar gitu. Oh, jauh banget. Remang. Ini musiknya bagus banget ya, alunan gitar beserta drumnya itu benar-benar memacu semangat nih. Gila. Gue suka sama melodi musiknya di sini ya. Dan di sini Bang Azlan juga pas nyanyi tuh lagi bener-bener lagi di puncak karirnya dia gitu loh. Dan menurut gue di sini suaranya dia tuh lagi the bestnya gitu ya.
Azlan mau gaya seperti apa, mau dia lagi posisi di mana, menurut gue karena memang vokalnya dia udah kuat banget gitu ya, powernya, jadi nadanya itu nyampe ya. Dan gue suka sama efek-efek musik di sini, jadi makin sedap lah, makin padu penampilan ini. Jangan bilang kuculik mata bagai hidup semula kemana dia aku begini hidupku harus kemana takkan lagi mempersiapkannya. Waduh, wah. Udah selesai, habis gitu ya. Menurut gue untuk penampilan dari Azlan and the Typewriter itu benar-benar sangat menghibur ya. Di sini gue berani jamin kalau mereka itu tampil 100% live gitu, no lip sync, no auto tune, definitely the best gitu ya, bagus kedengarannya dan suaranya sangat stabil dari awal sampai akhir meskipun sambil bermain gitar. Dan Bang Azlan di sini luar biasa, top performer gitu ya. Gimana? Apakah kalian di tahun 2002 masih suka ngeliat penampilan ini nih di tahun 2009? Coba gue pengen denger komentar kalian tentang penampilan dari Azlan and the Typewriter bertajuk Kelibat si Penyair di tahun 2009. Tinggalin komentarnya di bawah ya. Dan kalau kalian pengen request untuk penyanyi, lagu, atau video favorit kalian, bisa tinggalkan komentar kalian aja di akhir video ini di bawah sini. Jangan lupa klik tombol like-nya dan di subscribe ya guys. Okay, with that being said, I hope you enjoy this video. Thanks for watching and I will see you in the next video.